sithembela kuwe, wena ungumbusi wethu, singabantu bakho. Wasifuna silahleka, weza unamusa. Wasihlanza wasongela emhlambini wakho. Siyabonga umusa wakho osiphethe ngawo. Onke amathalo ethu wawathwala wena. Siyambusela abathandekayo egameni lenkosi nemsindisi wethu Jesu Kristu. Amen. Sibonga lethuba lesimthola kwabathandekayo lokuthi besingasonzela lalapho nikhona khona emakhaya nasetindzaweni letinye letehlukahlukene lalapho nisibukela khona. Sivela esontweni iCathedral yase All Saints lesembabane esevela laseSwatini idiocese lekuthiwa yiSwaziland. Namhlanje bathandekayo tilishumi nesikhombisa kwenyanga yempala umnyaka iminyaka wemakhulu lamabili nemashumi lamabili nakunye. Namhlanje lisonto lemashumi lamabili nakunye futhi emva kwaPentecost kuphinde futhi kube lisonto lemashumi lamabili nemfica leminyaka kukhalenda yethu lenzala. Tifundo bathandekayo ethu tanamuhla sifundo sekuqala sitholakala kuJobe esahluko semashumi lamathathu nesiphohlongo. Siqala esahlukaneni sekuqala siyawugcina esahlukaneni sesikhombisa, sibese futhi sifunda esahlukana semashumi lamathathu nakune siyawugcina esahlukaneni semashumi lamane nakunye. Bese lihubo lanamhlanje lihubo lekhulu nakune siqala esahlukweni sekuqala siyawugcina esahlukaneni selishumi, siphinde futhi sifunde esahlukana semashumi lamathathu nesihlanu nesahluko sesahlukana semashumi lamathathu nesithupha. Sifundo sesibili ke bathandekayo sitholakala encwadini ebhalelwe baseHebheru isahluko sesihlanu siqala esahlukaneni sekuqala siyogcina evesini lelishumi. Livangeli ke lesifundza namhla bathandekayo litholakala evangelini ngelilandzisa kwaMarko longcwele isahluko selishumi sitawuqala ke esahlukaneni semashumi lamathathu nesihlanu siyogcina esahlukaneni semashumi lamane nesihlanu. Bese ke ingoma leyandlulela livangeli ingoma yelishumi nakuthathu Kristu ingcebu, Kristu ingcebu ingoma yelishumi nakuthathu. Amen. Kuyo inkonzo yethu ke bathandekayo namuhla ngotabo kunami umfundisi Sigudla sikanye naye umnakethu babesiphiwe Dlamini natsatse wethu ke linokuhle lokunyena atabe asicophela lena nkonzo. Siyethemba ukuthi nitayithokotela egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Jesu wathi ukuyithatha inkosi uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho, nangawo wonke umphefumulo wakho, nangayo yonke ingqondo yakho, nangawo onke amandla akho. Lona ke umyalo wecala nalomkhulu. Nowesibili ufanana nawo uthi uthatha makhelwane wakho njengoba utithanza wena. Lemiyalo lemibili pambelele yonke imithetho nebaprofeti. Ngawo bazalwane azivume intondo tethu siphisela ngokuqinisekile kuyigcina imithetho kaNkulunkulu siphile ngethando nangekuthula nabo bonke abantu. Oh sisi Babwethu losezulwini siyatithoba siyavuma ukuthi sonile kuwe ulicala lethu sonile ngicabangana ukukhulumana nekwenda nangakwende lokufanele sikwende ngenxa yenkosana yakho Kristu Nkosi yethu sithethelele konke lesekwenzile senze sikukhonde ngihamba nokusha kude igama lakho lidluliswe.
uNkulunkulu somandla lothethelela bonke labaphendukanga ngeqiniso akasihawukele asithethelele tono tethu asikhulule kuto asibise asiqinisele ungeni bonke asigcinele nasekuphileni lokunini nanini ngaye Jesu Kristu inkosi yethu amen. Sisho kanye umthandazo wanamuhla Nkosi Jesu Kristu emkhathini wethu usikhonisa uNkulunkulu kithi uqula konke ukukhumeta kwethu sele sinakatelele kunakekela botsatse wethu nabomnakethu nemthando longatendisi nangekuthi nikela ngobe uphila ukusenelise namoya wengcwele uNkulunkulu munye nyalo nanini amen. Sitawuhlala phasi sithathe sithole izifundo zanamuhla. Ayakhokoziswa bungabayinzayo bangene ezulwini bahlale bethaba babonge uyise babangiphothana enaye umoya enkosini njalo. Asithandaze siyabonga babethu longcwele ukuthi uNkulunkulu usimakathe usomandla akekho baba lofanana nawe akekho lonjengawe Nkosi. Sibonga babe livi lakho losiniketa lona tinsuku kuthi ngalo Jehova wethu sikhule kuthi ngalo simakathe wethu sakheke kuthi ngalo umndinimandla wonke siphiwe emandla namhla ke babethu longcwele sesitholile livi lakho sebenza kithi uNkulunkulu wethu sisebenze ngamunye ngamunye funge Nkosi la kuthi ngathi kuthungwe khona khweshise Nkosi la kuthi ngathi khweshiswe khona usakhe usibumbe babethu longcwele ngendlela wena lo ngumbumbi lokubona kubuhle ngayo yenda ke uNkulunkulu wethu emavi emlomo wami nako kusidla kwathu inhliziyo tethu kwemukeleke kuwe Jehova naqala lethu phakathi naphakathi ngaye Jesu Kristu Nkosi nomsindisi wethu amen. Siyabingelela abathandekayo egameni lenkosi nomsindisi wethu Jesu Kristu. Sisaqhubeka nayo ke inkonzo yethu bazalwane sitawukhumbula ukuthi namhla isonto le21 leminyaka noma emva kwa Pentecost kuphindze kube isonto le24 leminyaka. Ifundo tethu ke titholakale kuJobe esahluko se-38 lihubo lelikhulu nabone uma seHebheru sahluko sesihlanu nelivangeli elilandzisa kwaMakho sahluko selishumi. Sihloko ke bathandzekayo sayo inshumayelo yethu namhla ethi uNkulunkulu wati kangcono. uNkulunkulu wati kangcono. God knows best. Sisaqhubeka ke bazalwane naso sikhathi sethu sekukhula kuye ikhalenda yethu elibandla siqhubeka sithola emathuba ekokuthi simhlatiye simcwaninge simbone simati uNkulunkulu ngokuthi ungubani sikhulumisane naNkulunkulu kude sisite uqonza ukuthi lo Nkulunkulu lesimkhondako unjani ungubani ubhekeni kithi ufunani kithi futhi. Siyabonga ke bazalwane ukuthi siyakhumbula ukuthi evikile liphelile sikhunjutiwe ukuthi Kristu ukanye nathi uNkulunkulu lokanye nathi konke la sikhona khona ukhaya ukanye kanye nathi uhamba nathi. Sakhunjutwa saniketwa nokuthuthuteka ukuthi noma ngabe sihamba ematimeni nasebulukhunini uNkulunkulu Jesu Kristu ukanye nathi ngaso sonke isikhathi. Ngani ngoba sivete indzaba yokuthi yena wendlula konke lesendlula kini ukhandleka kuhlupheka kulingwa kuhlukubetwa nako konke lesibona kwenteka emhlabeni kulethe insuku wendlula kiwo Jesu Kristu bazalwane. Ngako ke uyakhona ukuthi avelane nathi ngoba yinto la yatiko ekukhaleni kwethu uyavelana nathi ekukhaleni kwethu ukanye kanye nathi Jesu Kristu. Sitawukhumbula ukuthi livikile landlulela lelo sakhunjutwa abathandzekako ukuthi kubo bonke bolukhuni nematima lesedlula kibo Jesu Kristu uyasithandza njengebantwana bakhe. Kwaze kwangentala cabako ukuthi uNkulunkulu usebenzisa lelivi lakhe nje bazalwane uyasilungiselela ngokuthi tikhathi letimatima tiyeta lekufanele ukuthi noma tifika tisikhanze simile kuye
sihleli kuye, sisinile kuye, sathi ukuthi ngaso sonke isikhathi yena okanye nathi. Namhla ke bazalwane silethwa esigabeni sokuthi sathi siphindze semukele ukuthi uNkulunkulu kwathi kangcono kunathi. Ngakho konke lokukhona, kungaba kuphila, kungaba ipolitiki, kungaba demcebo, kungaba yini temkholo, uNkulunkulu kwathi kangcono kunathi kuko konke bathandzekayo. Ngakho kufanele sathi ukuthi nanoma abe kusiphi isimo leso ubhekene naso empilweni yakho, yathi ukuthi leso simo leso lokubhekene naso uNkulunkulu wathi kangcono kunawe ngaso. Wathi kangcono futhi ukuthi uyawuphumelela kanjani, wathi kangcono ukuthi uyawunqoba kanjani, wathi kangcono futhi ukuthi sifikelele ngoba yena unemaqhinga lamahle ngetimpilo tethu lawatiko lawabekile kusukela ekuqaleni kwemhlaba sathi sisungulwa etiswini etibelethweni tabomake bethu bese vele yena awabekile lawo maqhinga ngetimpilo tethu. Ngakho ke bazalwane kufanele sathi ukuthi etinkingeni lesedlula kito tonke uNkulunkulu wathi kabanti, wathi kangcono. Wathi noma mthatha Israyeli amsusa eveni awubeka eGibhithe abekathi kangcono ukuthi eGibhithe Israyeli uyawufika athole ukudla lokwanele aphile abe sivile sandzako athole nengcebo athole nelwathi nokuhlakanipha. Wathi noma sekahlupheka Israyeli akhala noma bahlala leyo minyaka leyo icishe bengamashumi kodwa wathi uNkulunkulu wakuva ukukhala kwabo nesikhathi sekukhululeka kwabo wasathi njengoba nawe kulesimo lokubhekene naso asathi uNkulunkulu isikhathi sekukhululeka kwabo. Ngenteka wena usibuke ucabanga ukuthi sesithe lesikhathi kodwa yena usakhala nje kwathi cashati utawukhulula ngesikhathi lesifanele njengoba wamkhulula na-Israyeli wamkhipha eveni lelikhulu ekuhlupheka wawufaka eveni lesethembiso nalapho abembekele khona ukuthi uyawufika ahlale khona amkhonde khona uNkulunkulu. Nathi-ke bazalwane siletha kini umlayeto welithemba lokuthi noma ngabe kusebuhlungwini nebukhulu nobunjani yathi ukuthi uNkulunkulu wathi kangcono ngalesimo sakho. Yena nguye lolithemba lakho, yena nguye loyimpumelelo yakho kuleso simo lokubhekene naso. Sisafunza izifundo tethu bazalwane siyaqhubeka namhla sibona kulukhuni bempilo yaJobe asaphila emhlabeni alingwa vivinywa nguSathane. Sesifika esigabeni bazalwane lapho sekedlule khona konke lokhu sowubhekise uNkulunkulu uthi babe kodwa ungakuphi ngoba ngiyathi ukuthi ukhona ngisite umsinzisi. So uthi ke Jobe sowuvafuthi kodwa uNkulunkulu solo awumsinzisi ngani. So uvela ke namhla uNkulunkulu sowukhuluma naJobe uthi hey Jobe kodwa kwathi yini ngokuthi lo mhlaba lo ungadalwa ngebenkhona. Ngimi lo wokudala lo mhlaba wawukuphi wena ngiwudala lo mhlaba. Ngiwuniketa isisekelo, ngiwuniketa imithetho, ngiwuniketa indlela yokuphila, ngenda umhlaba ukhipha tihlahla, ngenda tihlahla tikhipha tithelo, ngenda leto tithelo tiba kudla kwebantu netilwane, wawukuphi wena Jobe? Ngoba mina ngangikhona, ngakwenda konke. Ngenda kukhanya kube khona sibhakabhaka tinganyeti nelanga nenyeti nenako konke lesikwatiko lokukhona emhlabeni, nangikwenda wawukuphi eJobe? Usho njalo namhla uNkulunkulu kithi sisabhekene nebukhulu nebantu ukuthi sasikuphi kodwa vele nakusungulwa konke nakuqalwa konke nakudalwa umuntu kusasikubi asinesaba asinethembe yena lo wathi konke lo wakubona konke kwabakhona ngisho kuqala kwaqalwa nguye kwaqala kuye asinethembeni simathi ukuthi yena wethembekile futhi angeke aze asendele phansi. Ubuta lo mbuto weNkulunkulu kuJobe uthi eJobe kodwa uyaqonza yini ngokuthi kwathi kwami kukhulu kangakanani kuqonza kwami ngetimo netimo kukhulu kangakanani ngako musakhathateka la khona ngoba mina ngiyathi ukuthi wena uyapi ngiyathi ukuthi wena utawukhululeka nini ngiyathi ukuthi wena utawuphumelela nini njoba nawe nje mzalwane asho njalo kuwe namhla uNkulunkulu athi noma kukhulu kunje njengoba ubhekene nalesimo lokiso ngiyathi mina uNkulunkulu ukuthi inkululeko yakho isendleleni nethi itawufika nini. Ungakhali ungakhathateli ungafuni futhi labanye boNkulunkulu buka mina ngedwa ngeNkulunkulu wakho wethembe mina ngethembe wathi ukuthi ngitawukwedlulisa kulesimo lokiso.
siqhubeka siye kilolu hubo bazalwane lili hubo leli leveta imvumiso kuyimvumiso yokubonga uNkulunkulu ngebukhulu nemandla akhe solo ilandzelana inkulumo naye uNkulunkulu la ibuta Jobe ukuthi wawukuphi iyaveta ukuthi konke sikubona kubuhle kunje kudalwe uNkulunkulu nemandla kaNkulunkulu lasentele ukuthi konke lesikubonako kwenteke nemandla kaNkulunkulu labeke imikhawulo yelwandle nemandla kaNkulunkulu lento ethi inzaba tiphume lwandle lusuke etinthabeni luhlangane la luhlangane khona nemandla kaNkulunkulu lento ukuthi leyo migome intshuze ile khona lapho elwandle naleto tilwane letimangalisako tibe selwandle konke uNkulunkulu lithi ke lelo manje sehlula yini ke kumconza loNkulunkulu longaka ukuthi yena wathi konke kuvelile kwembuliwe emehlweni akhe ngobe konke kuvela kuwo lithi lelihubo asilethembeni loNkulunkulu simvumele ukuthi asihole asikhiphe ehlane asikhiphe elibhaduleni asikhiphe ehlubetweni asikhiphe ehluphekeni asimikise enqobeni asimikise empumelelweni limemetela kona lokho bazalwane ukuthi konke uNkulunkulu uyakwadi kude lokufihlekile emehlweni akhe yena nguyele kufanele sinethembe into tonke tingcinamba lesibhekene nazo sibona sivela nasencwadzini yamaHebheru ayiveta indzaba umbhali lapha lesiyifile nasevikini eliphelile ukuthi lo Jesu Kristu bathandekayo uyakhona kuvelana nathi ngoba ungumKristu lomkhulu lowendlule kiwo lomlilo lotikhanza ukiyo namuhla lowendlule kubo lomatima lotikhanza ukibo namuhla lowendlule kiyo lengcinamba loyitholako namuhla yena ayimetfusi yena ayimengameli ngoba ungetulu kwayo wayinqoba ngabona kuwe utawufika ayinqobe leyo nkinga naleyo ngcinamba usho njalo uthi nethembisile nethembiso takhe utawutigcina njoba ethembisile ukuthi ngalenye ilanga utawubuya asisibuke leso sethembiso sitilungiselele bazalwane sithi sibhekana nato tonke letingcinamba sibethembe yena ngoba uthi utawubuya sibethembela ukuthi nakabuya asikhanze siyingcenye elibandla lakhe asinike imitimba lemisha lesiyawuphila ngayo ebukhoneni bakhe sibuse inguna phakathi sihlale singilabanqobile noma ngabe umhlaba besiva kwagathi songetulu kwethu yasengaba kodwa kuye sitholakale singilabanqobile njoba sinqobile ngaJesu Kristu lovela nabo phansi lelivangeli bathandzekayo liyayiveta indzaba yokuthi lo uNkulunkulu wathi konke bathandzekayo siyatshela ukuthi bafunze baJesu bakhuluma bahomtelana wababita wathi nithini besaba kumyeka ngoba bebathi ukuthi uyathi ukuthi bebaphikisana ukuthi ngibalo ufuna kwamkhulu emkhathini wakhe so uyaveta ke Jesu yababuthi ukuthi nitawukhona ukumelana nawe kulikhona nenkonzo lentawo edlula kini bathi yebo sitawukhona ukuthi nembala nitawukhona kodwa iyatina kuthi kuhlala ngesekudla nangasencele sami tikhundla letikhona ekhaya ebusweni akusiwumsebenzi wami ukunika kodwa dalabo letibekelwe tobona ngoba konke lokukhona emhlabeni uNkulunkulu ukubonile wakwathi wabeka ukuthi kuyahamba kube kanje kube kaso kuyawuphumeleleka nangabe kuhambeke kanje nasingahambi kalendlela la ibeke ngayo ngeke siphumelele uyandlula ke Jesu lapho bathandzekayo uthi ngifuna ukuthi nifunze naku nisangethemba mine nisabambelela kimi ngifuna nifunze ngokuthi aseningafuni kulingisa umhlaba ngokuthi nifune ukuthwaga konke nifune ukubusa konke nifune bangetulu kwako konke sitibona nje bazalwane letinkinga letikhona emhlabeni namuhla simubona kulikhona nematima lokukhona emhlabeni namuhla kubangwe bantfu labafuna ukuthi konke kube ngekwabo behluleka kwathi ukuthi uNkulunkulu asifuneni kuba disebenti tabo bonke sitithobe sihlele phasi uma sifuna babakhulu uma sifuna bababusi ngetulu kwako konke asibe bantu labatiko ngokuthi konke lokukhona kwaNkulunkulu ukulethele ukuthi kube kwabantu bonke kodwa ngenxa yokuthi sibantu sicabanga ngendlela lepheshile evila uNkulunkulu sifuna konke sibanga emandla sibanga kukhonke ukubamba sibanga imihlawa sibanga yonke lento bazalwane sibanga nemcebo ngenxa yokuthi asiqonze izinto zaNkulunkulu netindlela zaNkulunkulu lokubhlungu ukuthi thine ikakhulu silive laseSwatini simemeta onke malanga siyipulpit yaseAfrika thina siphakamisa Jesu thina simemetela sithi haleluya kodwa siyehluleka kwenda lokhu Jesu Kristu lathi asikwende ngokuthi sitithobe sikehlise sibe disebenti wonke umuntu nasifuna ukuphakanyiswa uthi yena utehlisile
watithoba wathi letha phansi ngoba athi ngokuthi egcineni kunemvuzo lobekiwe wabekwa uNkulunkulu wabekelwa labayawunqoba banqobe ngokuthi bethembe uNkulunkulu. Bantu ke bazalwane behlula ukuthoba behlula ukutehlisa ngenxa yokuthi batithemba bona batibona bona behluleke kwethemba uNkulunkulu nemandla kaNkulunkulu nensinziso yaNkulunkulu. Uthi Jesu ke bazalwane asikhumbule etikhathini tonke ngokuthi yena wathi kangcono. Asifuneni lokhu kungekwakhe sifuneni kuhamba ngendlela yakhe ngoba yena aNkulunkulu wathi kangcono. Bathandekayo uma besingafunza sathi ukuthi uNkulunkulu wathi kangcono besingakhona kunethemba simvumele ukuthi nasemlilweni asikhiphe nasentakini nasemdzakeni asenyule asikhiphe asiphe kunqoba ngoba uNkulunkulu lo wathi kangcono. Kwangathi besingamphakamisa lo uNkulunkulu simkhonde ngendlela lasibikethi simkhonde ngayo ukuthi sitithobe ngaphansi kwesandla sakhe sibe disebenti netingcebo lathawuthi sebenzisa libandla bathandekayo lensuku liyahlupheka ngenxa yokuthi wonke umuntu ofuna ukungena esikhundleni angenele kuyophatha angenele kuyodla imali angenele kuyoqondzisa nekuyolungisa bozibani nabozibani kanti uNkulunkulu uthi asingene kuletikhundla singenele kuyosebenta. Yiko nje kulukhuni bathola abantu labatawungena ngoba kude lofuna ukuthi kusebenza kude lofuna ukuthi ingcolisa wonke umuntu ufuna ukuhlala lapha abukele bese uyathika wente kahle wente kabi wente kahle hawu bazalwane kwangathi abengasita uNkulunkulu libandla lingasihlupheki lingasokoli kangaka sibe sikhona thina ngenxa yokuthi sehlulekile ukuthi ehlisa simethembe uNkulunkulu sathi ukuthi yena wathi konke sibese sesiyavuma ngokuthi asisebenzise kwangathi asisita uNkulunkulu bazalwane asifuneni ubuso bakhe sisawusebenzela umbuso wakhe asifuneni kumethemba asifuneni kwathi ukuthi yena wathi konke ngabo asilalele kuye sende njengoba yena asiqondzisa mhlawumbe singalaleli kakhulu ukuthi abantu bathini silalele ukuthi yena usiqondzisa uthini umoya wakhe usiqondzisa endleleni lethini. Uma sena kanjalo silibandla sitawukhula silibandla sitawuconza imbili silibandla sitawunqoba silibandla siyawufinyelela lalapho uNkulunkulu afibitele khona kungaze bazalwane kubonakale ngokuthi insimu yenkulu kodwa tisebenti kude sibe sikhona sibazalwane bakhe. Haleluya. Kwangathi uNkulunkulu akabanathi asisite bazalwane ukuthi sathi ukuthi yena wathi kangcono kubo konke egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Asithandaze Tisikutonke siyakudumisa sikubonge simakathe ngoba wena ulidwala nesiphephelo sethu nelisito lapho sisekudzingeni siyakubonga ngekusinika lethuba lekuletha imithandazo yethu kuwe ngekukholwa siyakuthemba ukuthi uyasiva futhi sibhekile ukuthi uyawuphendula imithandazo yethu. Simakathe kithi kusinziswa kulukhulu kepha tonke tintfo tiyenteka kuwe siphe sibindzi sekumelana nato tonke tingqinamba letima endleleni yekuthi livangeli la Jesu Kristu lifinyelele kubantu bonke. Phani libandla lakho sibindzi sekumemetela Jesu Kristu inkosi yethu lengekufa nekuvuka kwakhe wasivulela indlela leta embusweni wakho. Nkosi ngemsa wakho yiva ukuthandaza kwethu gcina tisebenti telibandla lakho ukuthi tingatsanzi ingcebo nekuthi tingesabi kumatima bemsebenti lomkhulu lobamele kuthi ngentokoto babeke eceleni untofontofo kwempilo ngenxa yelivangeli lakho bagcobe ngamoya wakho longcwele ukuthi bente umsebenzi lomkhulu ubaphe kufisa kuba njengaKristu ekusebenteni kwabo ngamoya wakho longcwele veta tipho tamoya kubo kude ukhule kwakheke nelibandla lakho. Nkosi ngemsa wakho yiva ukuthandaza kwethu babe losezulwini hola imindeni yethu ukuthi ithole kuphumula kwaphakade ngaJesu Kristu indodana yakho nelivi lakhe. Ipha batali ukutimisela ekufundiseni kahle bantwana babo usiphe sonke tinhlitiyo letithambile phani bantwana tinhlitiyo letivumako ukucondziswa nekulungiswa nekukhetha indlela lengiyo basakhula. Siphe ufuna kuva
ngikushesha indzaba lenhle yesinziso namuhla. Nkosi ngemsa wakho. Yeva ukuthandaza kwethu. Nkosi simakathe. Hola live lethu nebaholi balo ehlakanipheni lokungiko nekuthi kukhuthadwe ukukhululeka, uthando, uhloniphana, usebenta nokutimisela, uvikelana nokuthokota kwabo bonke ngaphansi komthunzi welanga. Hola emaKristu onke ukuthi akhonde uKristu asekulomhlaba ngekubitwa kwawo. Angathuli lapho kufanele aphumisele khona liphimbo nenhlitiyo yawo. Ungavumeli inhlitiyo tethu tigcwaliseke ukuthanza live nengcebo lendlulayo, kepha tigcwalise ngentokoto yaKristu. Nkosi ngemsa wakho. Yeva ukuthandaza kwethu. Nakukhala labangcwele uyeva wena simakathe, ubephule enkingeni nekuhlushwa kwabo konke. Sonzela kulabo tinhlitiyo tabo tidzabukile nemimoya yabo yephukile, labagulako nalabo labasekudzingeni. Ukhumbule labahlukubetelwa imifo nemibono yabo kutembusave kanye nemindeni yabo. Sikhumbula ikakhulu labo labalahlekelwe ingcebo yabo netimpilo tabo eludlameni nasekuguleni. Qhubeka uvikele labahamba embili ekulingweni namahazule, usiphe nokuthi simunqobe. Nkosi ngemsa wakho. Yeva ukuthandaza kwethu. Njengoba sinempristi omkhulu Jesu Kristu indodana yakho, sibambelela ekukholweni kwethu kubo konke kulingwa, usigcine ekoneni Nkosi. Yipha sibusiso sakho kubo bonke labasonzela esihlalweni sakho semusa, ikakhulu labo labemukela kuleli sakramente lakho lelibusisekile namuhla, kuthi bemukele umsa nesihawu bathole lusito esikhathini sabo sekudzina. Nkosi ngemsa wakho. Yeva ukuthandaza kwethu. Oh Nkosi, lova imikhuleko yethu tinsuku ngetinsuku etandleni takho. Sibeka bonke nabo bonke lesimele kubathandazela. Sethemba umsa wakho ngaye Jesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Sikhuleka kanye sithi babewika kwemandla sitinikela kuwena Jesu Kristu Nkosi yethu kube sibe ngumhlatshelo lophilayo. Sithumele uveni ngemandla moya wakho longcwele sihambe sisebenzele idumo nebukhosi bakho. Amen. Ngiyaloke kuyelwe nemandla onke ekwendalo kukhulu kunalokho lesikucelako nalesikuzindlako ngemandla lasebenza kithi. Akathunyiswe ebandleni ngaKristu Jesu etitukulwaneni tonke kude kube ninanini. Amen. Bese sikuthula kwaNkulunkulu lokwenza kukhonza konke akutigcine tinhlitiyo tethu nemicabango yethu simathi simthande uNkulunkulu kanye nayo impothana yakhe Jesu Kristu Nkosi yethu nesibusiso saNkulunkulu somandla uyise nendvodzana namalo engcwele asibe kithi njalo. Amen, amen, hallelujah. Amen, amen, hallelujah. Amen, amen, hallelujah. Amen, amen, hallelujah. Sibonge kakhulu bazalwane kuba nathi lenkonzo. Sibonge kakhulu nalabo bazalwane lababekanye nathi sisayichopha lenkonzo. Siyethemba bathandekayo ukuthi nithokotele. Siyacela ukuthi lamaphasi nje bazalwane utawuchafata uthanze uchafate futhi uyangizisele kulabanye lenkonzo nanabo labakhona khona bade ukhona ukuthi bathokotele njengoba sathi sisengabi ngibo bonke labakhona ukuvela enkonzweni bethe esontweni. Asiyanzise ke bazalwane sentele labangakhona ukufinyelela ukuthi bayithole nabo lenkonzo egameni lenkosi nemsindisi wethu Jesu Kristu. Amen. Bazalwane sebayahamba ngekuthula nangethando bayawusebenzela inkosi egameni laKristu. Amen.